Salah seorang warga nutumpak motor di Jungkel Balukar nabrak sakadang monyet bikang anuker mamangku anakna nalika mentas di Jalan Raya Lembang poe kemis mangkukna. Warga nu boga niat nulungan eta monyet birat lalumpatan lantaran monyet sejena tembong nyalam bari rek ngarweg. Hiji kejadian langka karekam dina CCTV Eeta kajjadian langka teh nyeeta salah seorang nutumpak motor, Anu Ker ngalalar di Jalan Raya Lembang, Saita Tijungkel Baluarna Braraksa Kadang monyet bikang anu Ker memangku anakna. Nitenan eta Kejadian warga Setika Polla Regna ulan eta monyet anu ngajojoprak di tengah Jalan Jeng Anna. tapi eta tarekah warga teh gagal lantaran sakkarang monyet jalu anu awak nagde tembong agresif rekna rajang wargau nyamperkenun monyet bikang n nua bebengkang di tengah jalan pemustungan anak warga bisa hasil mawa eta monyet anu ngambe bengkang di tengah jalan siaka Sisi tapi eta monyet teh keayaan napi kalauwangen turta sakkarat ceritanya monyetnya mau menyebrarang Da, biasanya juga malam dia suka nyebrang cuman karena karena sepi kan ini nggak tahu kenapa siang dia nyebrang pas lagi ada motor lewat lagi like. motornya itu motor bebek cepat laju gitu. Like. ya pas aja gitu nabrak dah langsung pergi aja gitu yeah. habis jatuh sembunyi dia kan takut di dalamnya Sakumahan uka bewaraken samemena di Jalan Raya Lembang pernah nadi sabuderen wisata farmhouse sa jumlahing monyet remen ngagarrimbung di sisi jalan samlahrea nums ka Jalan raya pike nyiar Hakanen Algi Muhammad Gifari Bandung TV